Республикӑра професси ӑсталӑхне кӑтартакансен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Вӑл 71 компетенципе иртет. Унта Чӑваш Енри 440 ҫамрӑк хутшӑнать. Вӗсен ӑсталӑхӗпе ӗҫ хӑнӑхӑвне 600 яхӑн эксперт хак парӗ. Чемпионата тӗрлӗ ӗҫ специальноҫӗн сумне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Унта студентсемпе пӗр танах шкул сукмакне такӑрлатакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем 19 ӑмӑрту лапамӗнче ӗҫ хӑнӑхӑвӗсене кӑтартаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак конкурсра эпир хамӑр мӗне пӗлнине кӑтартатпӑр, мӗскер тума пултаратпӑр, ҫавсене кӑтартма пултаратпӑр. Тӑрӑшатпӑр ҫӗнтерме, конечно, но мӗнле пулать ӗнтӗ. Ӑмӑрту пулас кондитерсене, выльӑх тухтӑрӗсене, дизайнерсене тата ытти ӗҫпе кӑсӑкланакан пилӗкҫӗре яхӑн ҫамрӑка пӗрлештерет. Вӗсенче Чӑваш Ен ҫеҫ мар, Раҫҫей пуласлӑхӗн аталанӑвӗ те. Паха кадрсене ҫитӗнтересси шӑпах ҫакнашкал ӑмӑртусенчен пуҫланнине регион ертӳҫи те палӑртрӗ. Паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ производствӑсем, тӗрлӗ енлӗ аталану енӗсем пирӗн пурнӑҫра пулса пыраҫҫӗ. Ҫак аталанусене, паллах, паянхи кунхи технологисемпе, техникӑпа ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлӗ. Ҫакӑн пек ӑмӑртура, паллах ӗнтӗ, пирӗн ачасем хӑйсен пултарулӑхне чӑн малтанах кӑтартса пама пултараҫҫӗ, уншӑн ыттисене пӑхса тӗрлӗ енлӗ тен вӑрттӑнлӑхсене те хӑйсене валли илме пултараҫҫӗ. Чемпионатра ҫамрӑксем ӑмӑртнипе пӗр танах профориентаци ӗҫне те хутшӑнаҫҫӗ. Тупӑшӑвӑн регионти тапхӑрӗнче мала тухнисем Чӑваш Ен чысне Питӗр хулинче хӳтӗлеме тивӗҫ пулӗҫ. Вӑл чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.